A fithe chun dóí a go roiid a gluochar na seirbhísí ag an dála go dtí tí cónathe ansá in aice bhaile timpeall 10 km ó chathair Luimní. Bhí madraí tar éis Ionsaí a dhéanamh bhean óg tíimlí na fihead leistigh do dheataí an tí. Caithfeadh gluoch ar enad arman na ngordaí chun daileáil na madraí malathe ag an dig, agus cuireadh síos ceannacha. Tuigtar gur de 4XL bully an madra. Tógach tícín eile do madraí ón láthir. Bhí an bhean gortathe go duna agus ainneoin iarachtaí na seirbhísí ag an dála fuair sí bás ar an láthir. Tá sí animnithe go háitiúil mar Nicole Móra gur ó chathair Luimní ó Rúchaiste. Bhí sí mreachtainte dig ed císansa I domhanta a pártaí. Tuigtar gur béan láin é a láibrithe. Tá an scéala tar éis suatha a bhaint as phobal an cheantar tuatha seo. Zachtra uafásach tragódach é seo cad a tharla maidin inniu bhí aithne gom ar an chalín agus is chalín álín agus is chalín das a bhí sí agus tá gachtainna an seo trí na chéile tar éis cad a tharla a réir. Lean na Gardaí le scrúdathe technúla ar an láthid agus ar an digansa do bhór an léineh. Tá na Gardaí I gachanní ar éine go mecha an ólasacha maidir leis an méid a hála an satharaid dul den go bháiletha. Tá más ó man éon nuacht a tuidir ceithid I maiile níotaigh I gúnta Luimní.